Segala puji untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala yang merubah keadaan-keadaan menjadi yang terbaik. Nas'aluhu tabaraka wa ta'ala an yuhawwila halana wa halakum ila ahsan hal. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semoga Allah merubah keadaan kita dan kamu sekalian kepada keadaan yang terbaik. Amin. Amin. Nas'aluhu wa yahfazna wa iyyakum min syarri ma ta'ti bihi al-ayyam wal layali. Dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semoga kita semuanya terjaga dari segala keburukan hari-hari dalam kehidupan kita. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad alladhi balagha qimmatal kamal. Dan salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad yang telah sampai kepada tingkat kesempurnaan paling tinggi. Sallu ala Muhammad. Salawatlah kepada Nabi Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbih min yawmina hadha ila yaumil din, amma ba'd. Dan juga kepada keluarga beliau, para sahabat, dan kepada mereka yang mengikuti jalan Nabi Muhammad sampai kelak hari kiamat. سمعنا قبيل أحد القراء يقرأ قوله تعالى من سورة الأحزاب الآية 21: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليم لقد كان لكم رسول الله أسوة حسنة. Kita tadi mendengarkan apa-apa yang disampaikan oleh yang menyampaikan Al-Quran, yang artinya benar-benar ada dalam diri kamu wahai Nabi Muhammad sebagai contoh untuk kamu sekalian. فكل واحد منا ومنكم أن يكون قدوته رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka harus kita semuanya ini menjadikan Nabi Muhammad sebagai panutan kita في قوله وفعله di dalam perbuatan, di dalam ucapan, وفي جميع أموره. dan di dalam semua urusan-urusannya. يعني هذا طريق النور. Karena ini adalah jalan yang penuh cahaya. أما غير طريق الضلال ونسأل الله السلامة والعافية. Adapun selain jalan Nabi Muhammad adalah jalan yang penuh kesesatan, kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا نستحسن العادات التي تأتينا من هنا ومن هناك. Dan kita tidak pernah membaikkan aturan-aturan yang tidak sesuai dengan aturan Nabi Muhammad dari manapun aturan itu. نتخلق بأخلاقه صلى الله عليه وسلم. Kita berakhlak dengan akhlaknya Nabi Sallallahu Alaihi وما Wasallam. أمرنا به أن نفعله فنفعله. Apa-apa yang Nabi perintahkan maka kita laksanakan yang diperintahkan Nabi. لأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قدوتنا. Karena beliau adalah utusan Allah yang merupakan panutan kita semuanya. كما مثلا سنة السواك. Seperti semisal kesunahan untuk menggunakan siwak. هل كل واحد منا ومنكم معه سواك؟ Apakah kamu sekalian memiliki siwak sekarang ini? صلاة واحدة بسواك خير من 70 صلاة بدون سواك. Satu sholatan menggunakan siwak lebih afdol 70 kali sholatan tanpa siwak. الإنسان يحافظ على هذه السنة العظيمة. Maka kita umatnya Nabi Muhammad harus menjaga sunnah ini yang penuh dengan keagungan. صلوا على الحبيب محمد Bersalawatlah kepada Nabi Muhammad. صلى الله عليه وسلم. مرة الحسن البصري جالس مع طلبته. Suatu saat Imam Hasan Al-Basri pernah duduk dengan para murid-muridnya. جاءه أحد الناس. Datang ketika itu seseorang, يا إمام ادعو الله لنا أن ينزل الغيث. orang ini mengatakan, wahai imam, doakan agar turun hujan sekarang ini. فقال له عليك بالاستغفار. Maka Imam Hasan Al-Basri mengatakan, engkau baca istighfar. وبعد برهة من الزمان فجاءه رجل ثاني. Kemudian setelah itu datang orang yang kedua. يا إمام ادعو الله أن يكون عندي أبناء. Orang ini mengatakan, wahai imam, doakan agar aku memiliki keturunan. ماذا قال له سيد الحسن البصري؟ Apa jawaban Imam Hasan Al-Basri? عليك بالاستغفار. Tetap jawaban beliau mengatakan kamu beristighfar kepada Allah. وجاءه رجل ثالث. Maka datang orang yang ketiga. يا إمام Wahai imam, ادعو الله لنا بالرزق. doakan agar aku memiliki rezeki yang banyak dari sisi Allah. قال له الإمام الحسن البصري عليك بالاستغفار. Imam Hasan Al-Basri tetap menjawab untuk memperbanyak istighfar kepada Allah. فالطلاب الذين حول الحسن البصري استغربوا. Maka murid-murid yang berada di hadapan beliau Imam Hasan Al-Basri merasa heran. كيف يا إمام حاجاتهم مختلفة وأمركم بشيء واحد؟ Bagaimana ada 3 orang permintaan lain-lain tapi engkau memberikan solusi yang sama? فقال لهم أما تعلم قوله تعالى
Imam Hasan Al-Basri mengatakan, apakah kamu sekalian tidak mengetahui firman Allah Ta'ala, استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan dalam firman-Nya yang artinya untuk kamu sekalian beristighfarlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niscaya akan turun hujan, Allah akan memberikan keturunan, Allah akan memberikan harta, Allah akan memberikan sungai-sungai yang nikmat rasanya. صلوا على محمد. Bersalawatlah kepada Nabi Muhammad. الاستغفار مهم في حياتنا. Istighfar adalah urusan yang penting di dalam hidup kita. وليس كما يظن البعض أن الاستغفار خاص بالمذنبين. Maka tidak seperti anggapan bahwasanya istighfar itu khusus bagi orang-orang yang banyak dosa. من أسباب الرزق كثرة الاستغفار. Karena dari sebab memperbanyak rezekinya Allah, yaitu ketika seseorang memperbanyak istighfar. قال عليه الصلاة والسلام Baginda Rasul bersabda, طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. beruntung bagi seseorang yang di dalam lembaran amal perbuatannya tertulis istighfar yang banyak. صلوا على الحبيب محمد. Salawatlah kepada Nabi Muhammad. قال أحد العلماء Berkata salah satu ulama, في آخر الزمان يقل المربون والعلماء. di akhir zaman ini kita sulit untuk mencari guru-guru yang betul-betul mengajarkan untuk menuju Allah dan Rasul, إلا شيئين يقودك إلى الخير. kecuali dua hal yang selalu mengarahkanmu kepada kebaikan. الأول Yang pertama, الصلاة على النبي المختار محمد صلى الله عليه وسلم. yang pertama yaitu engkau bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. الثاني Yang kedua, كثرة الاستغفار. yaitu memperbanyak istighfar, minta ampun kepada Allah. قال أحد العلماء من السادة البعلوي Berkata salah satu ulama dari keturunan Rasul SAW, الكنوز كل الكنوز هي ما بين المغرب والعشاء. keberuntungan di atas segala keberuntungan yaitu ketika seseorang menghidupkan waktu antara maghrib dan isya untuk ibadah kepada Allah. فلا تجعلوا وقت غفلة. Maka jangan pernah engkau jadikan waktu antara maghrib dan isya engkau lupa kepada Allah. ولا تجعلوا في أمور الدنيا. Jangan engkau gunakan waktu itu untuk urusan-urusan dunia, لأنه وقت فضيل. karena itu merupakan waktu yang utama. ربنا إن شاء الله يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى يا ذا الجلال والإكرام. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah memberikan kemudahan untuk kita berbuat baik. كل واحد لابد عنده أولاد يفرغ أولاده في طلب العلم. Setiap satu dari kita harus mengarahkan anak kita untuk mempelajari ilmu agama. لأنهم إذا أخطأوا في عبادتهم سوف يتعلقون في رغبة يوم القيامة. Karena apabila anak tersebut salah di dalam ibadahnya, maka orang tua memiliki tanggungan di atas lehernya kelak di hari kiamat. ليس كلهم تعلمهم أمور في الجامعات والمدارس، لكن ولا بد أقل شيء تفرغ واحد أو اثنين. Tidak semua anak itu harus masuk ke madrasah atau kuliahan. 1-2 anak mempelajari ilmu agama itu sudah cukup. لأن أمور الصلاة والطهارة هذا من الواجبات تعلمها. Terutama urusan tentang masalah sholat, masalah wudhu, masalah bersuci itu suatu yang penting. قال أحد العلماء Berkata salah satu ulama, إذا شخص عنده بنت تأخرت عن الزواج jika seseorang memiliki anak perempuan, dia lama tidak menikah, فقرأ سورة النور هذه البنت التي تريد أن تتزوج قبل الفجر كاملة. maka hendaknya dia membaca surat Nur secara sempurna sebelum fajar. لأنها من أسباب المسهلة. Karena itu adalah sebab untuk mendapatkan jodoh. قال أحدهم Berkata salah satu dari mereka, 5 غرباء. 5 غرباء. ada 5 hal yang menakjubkan. الأول Yang pertama, مسجد عند قوم هاجرين. yaitu masjid masjid yang jarang orang datang ke sana. الثاني Yang kedua, عالم عند قوم سوء. orang alim tetapi di sekitarnya orang-orang buruk. الثالث Yang ketiga, مصحف في بيت لا يقرأ. yaitu Al-Quran yang tidak pernah dibaca. الثالث هنا مصحف في بيت لا يقرأ. الرابع حافظ قرآن في جوف ظالم. Yang keempat,
penghafal Al-Quran padahal dia orang zalim. نسأل الله السلامة والعافية. Semoga Allah menyelamatkan kita semua. اللهم وفق أهل الخير للخير وعن عليه. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kebaikan kepada orang-orang baik, semoga kita menjadi orang yang baik. وفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى يا ذا الجلال والإكرام. Allah mengarahkan kita, memudahkan kita untuk urusan yang Allah ridho atas perbuatan. وفقنا للخير وأعنا عليه. Dan semoga Allah memberikan taufik untuk kebaikan dan membantu kita. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Dan Allah menunjukkan yang batil itu adalah batil, dan Allah memberikan kesempatan kita menjauh dari ولا kebatilan. تجعلوا مستبها علينا فنتبع الهوى. Semoga Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan kita sebagai pengikut hawa nafsu. فجزاه الله خير السيد حسين على هذه المناسبة المباركة. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan yang terbaik untuk guru kita Habib Hussein. وطال الله عمره في عافية وأهله جميعا. Semoga Allah memanjangkan umur beliau dan keluarga beliau semuanya. مكروه Terjaga dari segala keburukan dan sesuatu yang tidak disenangi. لنا ولكم والجميع والحاضرين والسامعين. Kita semuanya yang hadir semuanya, dan juga semuanya yang hadir para pendengar. كل واحد بصفته. Setiap satu dari semuanya. صلوا على الحبيب محمد. Bersalawatlah kepada Nabi Muhammad. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. العفو منكم.